Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharaini amin. Wa haka lan cinarita sapa imamuna imam kita rupane Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiya muga-muga ngridoni sinten Allah Gusti Allah anhu saking imamuna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Qala wasdawuh sinten imamuna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ra'aitu weruh sapa ingsun di Makkah ing dalem tanah Mekah Nasroniyan ing wong Nasrani yud'a kang den arani sapa Nasrani bil uskufi kelawan aran uskuf mendapat sebutan julukan sebagai seorang uskuf. Wa utawi Nasrani iku yatufu tawaf sapa Nasrani bil Makkati ing dalem tanah Mekah. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring Nasrani ma utawi apa iku alladzi kang rohibaka kang ngeyakinake sinten alladzi ka ing sira ang dini abaika saking agamane bapak sira. Faqala mongko ngucap sapa Nasrani budil tu ganti sapa ingsun khairan ing agama kang luwih bagus minhu tinimbang saking dinu abaik tinimbang saking agamane bapak-bapakku. Kultu ngucap sapa ingsun fakaifa mongko hale kaya apa kana ana apa dalika mengkono-mengkono budil tu fahaka mongko nyeritani sapa Nasrani utawa uskuf niku wau limaring ingsun anahu ing temen setuhune Nasrani iku rakiban numpak nunggang sapa Nasrani al-bahra ing prau. Kala ngucap sapa Nasrani falamma tawassatna mongko ing dalem semangsane ana ing tengah-tengah sapa ingsun fihi ing dalem bahar ing kasarat mongko pecah apa almarkabu prau. Fasalim tu mongko selamat sapa ingsun ala lawahin ing ngatasé papan siji. Famazalat mongko ing dalem semangsane ilang. Famazalat mongko ing dalem semangsane gingsir-gingsir apa amwaju pira-pira ombak. Iku tudafi uni malik-malikake apa amwaj ing ingsun. Hatta romatni sehingga nguncalake apa amwat ni ingsun fi jaziratin ing dalem suwiji pulau min jazail bahri saking pira-pira saking pulaune pira-pira segara saking pulaune segara. Jadi pulau ada pulau di pinggir pantai, di pinggir laut. Iku fiha tetep ing dalem jazirah asjarun utawi pira-pira wit-witan kasiratan kang akeh. Iku walaha tetep kedhe asjar asmarun utawi pira-pira woh-wohan ahlakan luwih manis minasyihdi tinimbang saking madu wa alyanu lan luwih alus minazabiti tinimbang saking poan tinimbang saking susu. Iku fiha tetep ing dalem asjar iku wafia tetep ing dalem jazirah pulau niku wau nahrun utawi banyu utawi bengawan jarun kang mili adbun kang tawa. Kala ngucap sapa uskuf fakultu mongko ngucap sapa ingsun alhamdulillah utawi ucapan alhamdulillah ala dzalik ing atase mengkono-mengkono jazirah. Jadi selanjutnya adalah ada cerita yang diuraikan oleh imam kita Imamuna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Beliau berkata bahwasanya beliau sewaktu di Mekah pernah melihat seorang Nasrani. Seorang Nasrani itu mendapat gelar atau julukan sebagai seorang uskuf. Ibaratnya kalau dalam agama Islam mungkin kiainya para jamaahnya itu ya, kiai atau ulama itulah. Tapi uskuf ini adalah sebutan gelar bagi orang Nasrani tadi. Wa wa yatufu bil makkati faqultu lahu ma alladhi rohibaka antini abaik. Terus kemudian si uskuf ini tadi tawaf mengelilingi Ka'bah. Lalu saya bertanya kepada seorang uskuf ini tadi, apa yang membuatmu mengganti agama yang sudah diwariskan secara turun-temurun dari bapak-bapakmu? Apa yang menyebab kamu pindah agama dari agama yang sudah turun-temurun dari orang-orang tuamu? Maka uskuf ini berkata, faqala budiltu khairan minhu.
saya mengganti agama yang lebih baik daripada dini abaik, daripada agama-agama nenek moyangku, agama bapak-bapakku, ada yang lebih bagus. Terus kemudian Imam Muhammad ini tanya lagi, beliau bertanya, fakaifa kana dzalika, kok bisa kamu mengganti semacam itu? Coba ceritakan kepadaku. Fahakali, bagaimana? Ceritakan, bagaimana kronologinya? Kenapa kamu kok bisa mengganti agamamu? Terus kemudian diceritakanlah oleh seorang uskup ini tadi, bahwasanya annahu raqibal bahra, sewaktu beliau menaiki perahu di tengah-tengah segoro atau di laut gitu ya. Terus kemudian perahu itu tiba-tiba pecah, karena perahu itu dari kayu ya. Kayu itu tiba-tiba ingkasorot almarkabu. Perahu itu terus kemudian pecah. Terus si uskuf ini tadi itu diselamatkan ala lauhin, diselamatkan oleh papan satu ya. Jadi dari pecahan perahu ini tadi, satu papan yang menyelamatkannya beliau. Terus kemudian beliau diterjang-terjang oleh ombak. Famazalat al-amwaju, beliau diterjang-terjang oleh ombak. Ombak ini tudafi'uni hatta romatni fi jaziratin min jazail bahri. Terus diterjang-terjang oleh ombak, dibawa oleh ombak, sampai suatu ketika ombak ini mengantarkan beliau sampai kepada suatu pulau min jazairil bahar, pulau dari pulau yang berada di sekitar pantai. Bisa dikatakan pecah di tengah laut, terus kemudian ada papannya terkena ombak, terus akhirnya terbawa ke pinggir pantai. Nah, di pinggir pantai ini terdapat buah-buah yang sangat banyak. Walaha asmarun ahla minasyihdi, terdapat banyak buah-buahan itu yang sangat manis, lebih manis daripada madu. Jadi dia bersyukur sekali. Wa alayanu minazabidi, dan buah yang dia temukan ini ketika dia makan itu rasanya lebih halus, lebih lembut daripada susu. Terus di situ juga beliau melihat ada air yang mengalir, ada bengawan yang mengalir. Itu bengawan rasanya tawar. Lalu seketika beliau uskuf ini bilang, faqultu alhamdulillahi ala dzalik. Beliau langsung masuk ke agama Islam dan bersyukur kepada Allah karena telah diberikan kenikmatan semua ini. Karena beliau merasa seharusnya saya sudah mati, tapi ternyata saya diselamatkan oleh satu papan. Nah, ini karena kehendak Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjutannya, aku lu mangan sapa ingsun min hadza samari, saking iki kilah wawan, wa asyrabulan ngombe sapa ingsun min hadzal nahri, saking iki kilah bengawan, hatta ya'tiya, sehingga nekake sinten Allah Gusti Allah taala halimusna Allah bil faraji, kelawan kajembaran. Lalu kemudian setelah mengetahui buah-buahan itu yang sangat manis, terus mengetahui air itu yang sangat tawar, lalu beliau memakan buah-buahan itu dan meminum, sehingga membuat hatinya dibuat oleh Allah merasa tenang. Falam madzhaba, mongko ing dalem semangsane lunga ta ilang apa annahru wektu rino, wajah alam temeka apa alailu wektu wengi, khaffat mongko wedi sapa ingsun ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun, minat dawa bisanging pira-pira hayan gegermetan. Fa'alau tu mongko munggah sapa ingsun syajaratan ing wit, wanum tu lan turu sapa ingsun ala ghusnin ing atase pang siji. Falam makana mongko ing dalem semangsane ana apa wektu iku fi wasatil laili, ing dalem tengah-tengah wengi. Wa idzan bidabati lan dumadaan iku ketemu kelawan hayawan ala wajhil ma'i ing atase dhuwure banyu, tusabbihu hale maca tasbih sapa dabah Allah yang Gusti Allah taala hale sinten Allah bilisan kelawan lisan fasihin kang fasih. Lisan sing fasih niki wau isine ucapan la ilaha illallahul ghaffar Muhammadur Rasulullah Nabiyul Mukhtar. Terus kemudian setelah beliau makan, kenyang, minum juga cukup, dan beliau merasa nyaman, tentram,
Waktu berlalu sampai waktu sore menghilang. Akhirnya tibalah waktu malam. Waktu malam akhirnya membuat si uskup ini tadi ketakutan. Karena dia khawatir kalau nanti ada hewan-hewan buas yang akan menyakiti beliau, membawa kemudaratan kepada beliau. Akhirnya beliau punya inisiatif. Fa'alautu syajaratan wa numtu ala ghusnin. Terus kemudian beliau punya inisiatif untuk naik di atas pohon. Terus kemudian dia turu di ranting pohon yang besar ya, satu pang pohon yang besar yang bisa beliau sendeni, bisa digunakan untuk tempat tidur. Terus kemudian falam maka nafi wasatil laili, dan tatkala waktu sudah menunjukkan tengah malam, tiba-tiba beliau itu melihat hayawan dabbah. Dabbah itu adalah hayawan geremetan, hayawan kegeremetan ya, dabbah. Dabbah dari segoro, dari laut. Dari laut. Terus kemudian dabbah ini dilihat oleh seorang uskup itu lisannya mengucapkan kalimat la ilaha illallahul ghaffar Muhammadur Rasulullah Nabiyil Mukhtar dengan lisan yang sangat fasih. Terus beliau sehingga tercengang melihat, kok ada hewan raksasa yang sangat besar dengan lisannya yang fasih kok mengucapkan la ilaha illallahul ghaffar Muhammadur Rasulullah Nabiyil Mukhtar. Bismillahirrahmanirrahim. Saya lanjutkan. Falamma wassalat moko ing dalem semangsan itu moko. Apa ada batu hayan kegermetan. Ilal bari tumuju maring daratan. Idan roksu adumadan utawi sirai dabbah iku roksu nu'amatin. Sirai manuk suwari. Wajah hale utawi wajah dabbah iku wajah insanin wajah manungso. Wa qawaimuha utawi pira-pira sikile dabbah iku qawaimu ba'irin. Kaya sikile unta. Wadana buah utawi pira-pira buntute dabbah iku dana busamakatin, buntute iwak loh. Terus ciri-ciri dabbah ini diceritakan oleh seorang uskup tadi, bahwasanya ketika menuju daratan kepalanya saja itu seperti burung kasuari dan wajahnya itu seperti wajahnya manusia dan kakinya itu seperti kakinya unta, dan sedangkan ekornya itu seperti ekor ikan. Jadi kalau dianalogikan itu bisa seperti seorang naga, mungkin semacam itu ya, kurang lebihnya. Tapi ekornya itu seperti ikan. Fakhoffat mongko wedi sapa ingsun. Ala nafsi ngatasé fakhoffat mongko wedi sapa ingsun ala nafsi ngatasé awak dhewe ingsun. Alhal kata ing rusak. Fanazaltu mongko mudhun sapa ingsun minasyajarati saking wit kemau. Wa walaitulan mungkur sapa ingsun hariban hale melayu. Faltafatat mongko noleh sapa dabbah. Ilayya maring ingsun wa qala lan ngucap sapa dabbah, kif mandek sira. Wa illa lamun ora mandek, halakta mongko bakal ngerusak. Mongko bakal mateni sira, nganiaya sira, nglarani pokoke ngoten. Wa kaftulan mandek sapa ingsun. Faqalat mongko ngucap sapa dabbah limaring ingsun. Madinuka, ucapane ngoten. Madinuka ma iku apa dinuka utawi agama sira. Fakultu mengucap sapa ingsun an-nasraniyah. Ai huwa utawi agama ingsun iku nasraniyah. Faqalat mongko ngucap sapa dabbah. Wai haka ciraka sira. Ya khosiru wong kang tuna. Irji baliya sira inal hanifiyati tumuju maring agama Hanifiyah. Agama sing murni. Fa innaka mongko temen setune sira iku qad halalta. Teman-teman manggon sapa sira bivinae kaumin ing dalem pelatarane kaum mukmini kang tetep saking pira-pira mukmin kabeh aljini kang bangsa jin layang ju kang ora selamat minhum saking mukmini illa muslima angin wong muslim. Fakultu mengucap sapa ingsun wa kaifalan iku kaya apa islamu utawi aran agama Islam. Qala ngucap sapa dabbah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fakultu mengucap sapa ingsun ha ing syahadat. Terus kemudian seorang uskup ini tadi ketakutan karena melihat dabbah, khawatir dabbah ini tadi akan menyakiti beliau. Akhirnya beliau turun dari pohon, terus kemudian berlari dengan sangat kencang. Nah, karena beliau berlari terus kemudian ketahuan oleh dabbah tadi.
Terus kemudian sama Dabah bilang, "Kif, berhenti kamu. Kalau kamu tidak berhenti, maka saya akan menganiaya kamu, maka saya akan memakanmu, maka saya akan menyakitimu." Lalu kemudian karena ketakutan ini tadi Uskuf, maka beliau fawaqaftu, maka beliau langsung berhenti seketika. Kemudian Dabah berkata, "Madinuka, apa agamamu?" Maka si Nasrani bilang, "An-Nasroniyah, agama saya adalah Nasrani." Kemudian Dabah bilang lagi, "Waihaka, sungguh sangat celaka kamu. Hei orang yang celaka, kembalilah kamu kepada agama yang Hanifiyah, agama yang murni, yang diridhoi oleh Allah. Karena fa innaka qad halalta bi fina'i qaumi mu'mini al-jinni la yanju minhum illal muslima." Terus kemudian karena sesungguhnya kamu telah berada di kaum bangsa jin, yang jin ini di daerahnya bangsa jin, yang jin ini adalah beragama mukmin, sehingga tidak akan selamat orang di sini selain orang yang beragama Islam. Terus kemudian si Ukuf ini tadi bertanya, "Lantas apa itu agama Islam? Bagaimana caranya supaya bisa masuk agama Islam agar saya selamat?" Maka Dabah bilang, "Qalat asyhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Fakultuha. Lalu kemudian Dabah bilang, "Kalau kamu pengen selamat dan masuk agama Islam, maka ucapkanlah syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Lalu kemudian si Uskuf ini tadi mengucapkan kalimat syahadat. Summa qalat, nuli ngucap sapa Dabah tu Dabah, "Turidu ana to ngarepake sapa turidu ana to ngarepake sapa ingsun. Turidu ana to ngarepake sapa sira al-maqama ing panggonan. Guna ing dalem mengkene turida ana to ngarepake sapa sira al-maqama ing panggonan guna ing dalem mengkene amiruju utawa bali ila ahlika tumuju maring ahli sira. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun ai uridu arruju ing bali ila ahli maring ahli ingsun. Fakolat mongko ngucap sapa Dabah umkus menengo sira, maka nika ing dalem panggonan sira, hatta yahtaza bika sehingga liwat sapa sira apa markabu tunggangan tegese parau. Famakas tu mongko meneng sapa ingsun makani ing dalem panggonan ingsun. Wanazal tulan temurun sapa wanazalat lan temurun apa ada batu hayon gegremetan kae mau fil bahri ing dalem segara. Kama gobat mongko ing dalam semangsane durung ilang apa Dabah an aini sang peninggal ingsun hatta maro sehingga liwat apa markabu prau warukabun lan pira-pira wong kang numpak prau. Fa asyartu mongko awe isyarah sapa ingsun ilahi maring rukab. Fahamaluni mongko mengku utawa gandeng apa rukab ni ing ingsun. Faidan markabu mongko dumadaan iku tetep ing dalem prau. Isna asyara utawi wong 12. Apane rajulan lanang iku luhum utawi kabeh rajulan iku nasara agamane Nasrani kabeh. Fa akhbartuhum mongko aweh khobar utawa nyeritani sapa ingsun hum ing nasara utawa isna asyara wong 12 kae mau. Khabri ing crita ingsun, khobar ingsun. Wa qasastu lan nyeritani sapa ingsun alim ing atase nasyara qissati ing cerita ingsun fa aslimu mongko bodho manjing Islam kabeh sapa isna asyara kuluhum yus kabehane isna asyara. Lalu kemudian setelah si Uskuf ini tadi mengucapkan kalimat syahadat, si Dabah ini memberikan penawaran. Sekarang kamu sudah selamat setelah kamu mengucapkan syahadat, maka kamu ingin kembali kepada ahlimu, kepada kaummu, atau kamu tetap tinggal di daerah ini? Lalu kemudian si Uskuf tadi berkata, "Saya ingin kembali kepada ahli saya, kepada saudara-saudara saya, di kampung saya." Maka si Dabah bilang, "Umkus makanika hatta yahtaza bika markabun famakastu." Terus kemudian si Dabah bilang, "Kalau begitu kamu diam saja di sini sampai nanti ada perahu yang melewati kamu di tempat ini." Terus kemudian si Dabah ini tadi langsung turun ke laut. Nah, ketika turun ke laut, ketika belum sampai hilang semuanya anggota tubuhnya, maksudnya belum tenggelam semua, dari penglihatan masih terlihat Dabah, tiba-tiba sudah terlihat perahu
yang di situ telah ada 12 orang laki-laki. Terus saya memberikan isyarah, lalu saya dihampiri, ditolong oleh 12 orang ini tadi. Ternyata orang ini tadi adalah laki-laki dan beragama Nasrani semua. Lalu kemudian saya memberikan cerita apa yang sudah saya alami selama saya tinggal di sini. Khobarnya saya ceritakan kepada teman-teman saya 12 orang ini tadi. Dan itu menjadikan hidayah bagi 12 orang Nasrani ini tadi. Sehingga mereka semua langsung masuk ke dalam ajaran agama Islam yang telah menyelamatkan hidup saya ini tadi. Nah, semoga kita bisa mengambil hikmah dan manfaat dari cerita ini tadi. Ada kurang lebihnya, mohon maaf. Walafu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.